Uciechy przi Zielōnych Świōntkach. Zielōne Świōntki, abo inakszyj Zesłanie Ducha Świyntego, to sōm zesia do ôstatka skuplowane blank stare lechickie zwyki ze naszōm chrześcijańskōm wiarōm. Bezmać to je nojstarsze świynto, bo spōmino nōm piyrszŏ gmina chrześcijańskŏ, kerõ stworzyli jeszcze we Jerozolimie. No ale u nos zwekslowali te downiejsze pogańskie, starosłowiańskie Nowe Latko, co trefiało w tyn czas, kej cołkŏ prziroda na wiesna ôskwito, kej pastyrze i bambry radujōm sie skuli tego, coby przywitać lato i jakosik ta prziroda przekabacić na swoje kopyto. Dziołchy ôdziywali sie we wiōnki, a gadzinie tyż plytło sie korōny, galandy ze ajchlowych, byrkowych, klōnowych a hornowych liściōw i wrażowało sie na gnyki i horny. Niyktorzy to i kacycōm, i gańsiōm na karki wtykali wiōnuszki ze farbiczkōw. Trzeba sam jeszcze dopedzieć, iże wszyjske chałupy, kościoły, stodoły, chlywy byli szykownie umojōne astami berki, jesiōnu, świyrczyny, jedli, kere byli powtykane na ôłtorzach, gōnkach, szyniach i we antryjach. Mało fto dzisiej jeszcze boczy, iże na cołkim naszym gryfnym Ślōnsku, niy ino tym potajlowanym bez Prusokōw, Niymcōw i Polokōw, co ô Morawianach niy spōmna, bajstlowali take gōny, Wettlaufy, jak to Niymce godajōm, lebo po polskimu wyścigi kōńskie, take rajtowanie na kōnia. Tyn karlus, młodziok, musioł to być fyrniok samotny, kery piyrszy przirajtowoł pod fara, zawdy tam u farorza sztalowali meta, abo pod tako srogo falyta, sztanga, kero styrcała kajsik na gōrze, bōł mianowany krōlym. A już zaś tyn zawalac, kery sie przikarycoł blank ôstatni, bōł rochwistym. Tyn rochwist to bōł niyskorzij takim błoznym, wigejcym szpasownikiym, kery krōlowi i wszyjskim inkszym bez cołko droga do wsi i bez cołki dziyń na ôstuda bajstlowoł, na błozny robioł i za balecic. Targali ci go, smycyli na takij karycie na dwōch kōłkach, ringach ôbsztiglowany, genau mojkōma, ôd szynku do szynku, ôd wiechy do wiechy, ôd kaczmy do kaczmy, a wszandy dowali jejm coś ich pojeść, posłepać, jeszcze coś na lepsze, coby jejm na ôdwieczerz ôstało. Kajsik żech wyczytoł, iże to może być jakisik dynkmal, pamiōntka srogigo rajtowania, kej kojfnōł taki Leszek Szczworty, a ôto fto mo po nim ôstać krōlym, wetli sie Leszek Piōnty ze Leszkiym Szōstym. Tyn Leszek Piōnty nasuł na cesta, na droga, kaj rajtowali, roztōmajte ćwieki, szpyndliki abo co, i za to go blank ôstargali kōniami. Wygroł Leszek Szōsty i ôgłosili go krōlym. A kej to było i kaj, to ci genau niy wiym. Możno fto ino nudle wiyszoł, ale gryfnie sie sucho i na isto szykownie ôsprawioł. Coby sam niy godać, Zielōne Świōntki to było zawdy tyż świynto pastuszkōw, bacōw, juchasōw, kerzy w tyn czas nojgryfnij sie bawili, biesiadowali, tyrali po polach ze rozgoranymi faklami, a niyskorzij zicowali kole fojery i dugo jeszcze śpiywali i ôsprawiali. Bez te fojery, blandery skokali nojprzodzi młodzioki, a niyskorzij żynyli bez tyn ôgyń gadzina, coby sie ôna dobrze na bezrok chowała. Miyszało sie te zwyki i ze świyntym Jōnym, i ze świyntymi Pejtrym i Paulkym. Jeszcze tak chyba do piyrszij wojny we niyktorych dziedzinach czelodka młodych karlosōw żynyła przecias srogigo woła, ale niy byka, na kerym prziklołtlowany bōł grochowinowy abo słōmianny chochoł we chopskim ôbleczyniu, we harbołach i mycce. Tyrali tak z nim ôd chałpy do chałpy, aże w kupie zawandrowali do Żyda, do szynku, kaj jak to nasze downe Ślōnzoki, napoczynali srogi rōmraj, balanga ze tańcowaniym, jodłym, śpiywanim, no i słepanim, możno tyj ajerōwki. No i coby sam niy godać, zawdy kajsik przi takij przileżytości smawiali sie karlusy, fyrnioki, jak to na wiesno ze dziołchōma. Poradzicie sie wystawić, że w tyn czas niy trza było tych dioseckich, modernych walentynkōw, bo karlus, kerymu sie jakoś gryfno dziołcha zdała, stawioł i pod ôknym srogachno falyta ze wiechōm gryfnych kwiŏtkōw na wiyrchu. Kole kaczmy bajstlowali tyż srogo sztanga, srogi balek, a na nim wieszali wszyjske pichniynte dziołchōm drobaczyny, pinkle, sznuptychle, szlajfki, coby je sie ône niyskorzij wykupili, a na samym wiyrchu styrcała gryfno flaszecka gorzoły, po kero wszyjske wizgyrne karlusy prōbowali wlazować. Te balki to jeszcze sōm bocza, kej przikludzali sie do nos rōmle i karasole, a to przeca tyż zawdy na wiesna sie napoczynało. Wyrobiali tyż, furgali na mietła roztomajte ścigi i heksy, kere zawdy tyż na wiesna poradzili ludziōm na ôstuda zgubić. Wiela tam szłoby godać, ale styknie, co rzykna, iże wszysko to bajslowali skuli tego, coby sie pampuniōm darzyło, coby gadzina dobrze sie chowała i na polach byłoby co siec. Miarkujecie pewnikym, iże i we mojej bez ôstatnie dwa tydnie blank niy spōminoł ô tym stopierōńskim welōnku do Unije Europejskij. Naskōd żech nic niy godoł, skorzij ani po welōnku, bo mie pierōn mioł szczelić, jak żech słuchoł tych wszyskich gupot, kere te istne ôsprawiali. Wszyske snochwiali, mocka nōm przyobiecowali byrnōw na wirbach, a mie sie spōmniała durch jednym ciyngiym szykownisto pogwiarka skuplowano z zielōnymi świōntkami. W tyn czas ludzie u nos prziszło i zgodnōm, kej zielōne świōntki we grudniu sie trefiōm. Genau jak sam u nos, bo u nos Polokōw, iże niy spōmna tych Ślōnzokōw, je zawdy tak. Kej sie już wtory wryje, dorwie do tyj władzy, to za żodnego pierōna taki giz rządzić blank już niy poradzi. Bo ôd bajtla kożdy depto przed sia i na zicher niy zaziero do zadku, niy uczy sie naszyj historyje, niy chce uczyć sie na fejlerach downiejszych ludzi. Ja, my sie niy chcymy uczyć ôd naszych ôjcōw, starzikōw i staroszkōw. My, Ślōnzoki, sam tukej we swojij dziedzinie weczkalichmy już cołko naszo historyjo. Terozki jōm trowimy, lecy kedy sie nōm hepnie, a dyć lecy kedy jōm wysrowōmy. Sōmychmy zasranymi pożyczkōma historyje, a przeca sam tukej u nos na Ślōnsku potrza zaôbyć stworzyć naszo historyjo bez fejlerōw popołnianych, bez tych, kerzy nōma bez wielaset lot reskirowali, bez wszyskich europejskich, polskich, ślōnskich winszbildōw i ôzżalyniōw, napocznōńć wszysko ôd nula, wylyź ze niczego, być kowolym swojigo losu. I to ôd malynkości. Ojgyn z Pniokōw.